Le au le toe suaina le o popo Samoa le taeao lenei. Lea ua uma ona pui le tapu a Aloalii i le saunoaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le fetalaiga foi i le tau tootoo. E le o le taofi ia Tuaolo. Sili le laia e siliga maualuluga o le malae o le talo o le taeao lenei o le tala o Gagamoe. O le auupega na e tausi e tama matua ma tootoo, Tumua ma Pule. Ae o le a tautino loa le solo a le tamaloa i le taeao lenei ina ia faasao le tatou taimi. O le maota lea tou te silasila mai ai po o le fale lenei, ua ou manatua ai le tala e fai i le ie a le aiga o Satunumafono, o le sii matuu. Fuafua le maota lenei e tatala ia i le taimi o le fua, e gasolo mai ai e maimoa i le fua ma tatala ai. Ave ave tuu ua le taunuu. Fuafua ia Iulai, toe aumai le tala ua le taunuu. Setema, fai mai le Komiti e le toe suia o Setema, aumai le tala e le taunuu. O le mea ua tauau ona oo mai ia te au ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tauau ona oo le ua sau le ita. Ave loa i ai ma le tala a le Komiti, a uma le aso Faafetai, o le aso lenei e tatala ai le maota. Pula ma pulu ma le lua nofoaiga, ua faitau lo lua ai i le taeao lenei. O ai lea ua tatalaina le maota lea? O lea e le i atoa se tausaga le lua nofoaiga, a o ai lea ua tatalaina le maota lenei? Lau lua nofoaiga. Ia ave laia o le viiga ma le faafetai i le Atua. O se tala faasolopito lenei i le Malo o Tutuila ma Manua faapea le Malo Tutoatasi. This is history. 62 na tutoatasi ai le Malo o Samoa. 63 tausaga talu ona tutoatasi faatoa tupu lea o se mea muamua faapea ua valaaulia se Palemia, se Taitai o le Malo o Tutuila ma Manua ma Taitai o le Fono i le faatautoga a le Palemia lea e nofo mai, le afio mai le Afioga i le Laaulialemalietoa. O se mea muamua lea ua tupu. Ia se i aumai se patipati i lenei taeao. O se mea muamua foi lea ua tupu ua afio mai le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Le Afioga i le Tama a Aiga ma le Masiofo. Afioga ia Laaulialemalietoa ma le Faletua. Afioga i le Fofoga Fetalai, e faataua lou aso Tutuila ma Manua. O ai Pula ma Sui, o ai Pula ma Pulu o sii mai ai le mamalu o le Malo o Samoa? A o ai Tuaolo ma le Fofoga Fetalai se i tulou, ua faaeleelea ai le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, leaga a faataotooto tala o le Malo, e faafeagai le Ao Mamalu o le Malo ma le Palemia ma le Peresetene o Amerika. Ae a le taeao lenei? Mai saua e tau i Falealupo, se ua moni lava upu o tatou o le aiga. O le tupe o le oloa a le papalagi, a o le oloa a Samoa o ona aiga ma le va fealoaloai. Lea ua faatino le taeao lenei. Faafetai i lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Faafetai Laaulialemalietoa ma le Masiofo ma le Faletua. Faafetai le Fofoga Fetalai. Ua outou amanaia le faatalaula atu o Tutuila ma Manua. Ona ou manatua ai lea i le taeao lenei le tala i le uluai maota na fau ia Samoa. O le maota lea faapea e lau i ula ae pou i le toa. Ina ua uma ona fau o le maota, ona toe ave lea o le manao o Meko ia Alo, toe tasi lava le mea e manao ai i lou maota, toe o se paepaelei o lou maota. A o le lei lea ou te manao ai, o se lei e fagau fagau solo le auau, ae ki tapue i pito vao. E le i matea e alo le mea lea. Ae oso alo alo i Manua i le mea o lo o i ai le afioga ia Misa Alefua, faapea o i ina o lo o tele ai le lei. O le mea foi lena na ala ai ona igoa le igoa o le maota o Misa, o le maota i Togalei. A o le manao o alo, ia kali ni toga o lona maota, ia oo i le auau o le fale. O Tutuila ma Manua, lea e sauni pule ma Tumua i le taeao lenei e kali ni maota o lou maota. Taeao lenei o le a e silasila ai le moemoe o le Malo o Tumua. O le a e silasila ai le fale o le lau o le aiga. O le a e silasila i le taofegauia'i a le aiga Sa Tupua. O le a e silasila i le lautamu o Tafea. Aisea? E taua le afio mai i le taeao lenei, faamaualuga lou aso Tutuila. Amuia le lua nofoaiga Puna ma Pulu. Faitau le lua ai i le taeao lenei. O lau fautuaga, Togiola ma le mamalu o le Maota maualuga faapea foi le mamalu o le Maota o sui. Upu a le tusi, o le tagata e nofo i le faletioata, e le lima i maa. Tautuana ma outou le atunuu, ia soifua ma ia manuia.